Newid hinsawdd. Beth fydra i wneud? Dim ond un person ydw i. Ond mae yna 2 miliwn ohonom yng Nghymru, a gyda'n gilydd mae pob newid yn cyfri. Felly, y cwestiwn yw, nid... Be dw i'n gallu wneud? Ond yn hytrach... Beth allu ni wneud? All neud neu popeth... Ond gall pawb wneud rhywbeth. Gallu di wneud rhywbeth i helpu arbed arian, gwella dylesiant a chreu Cymru werth. Gyda'n gilydd, gallwn ni wneud gwahaniaeth. Chwilia, gwellredu ar Hinsawdd Cymru.